Зындгонд этнограф, историон зонӕдты доктора райгуырдыл 100 азы банысан кӕныны фӕлгӕтты дидинтӕ сӕвӕрдтой ахуыргонды ингӕны риуыл. Хуссар Ирыстоны фыццаг сылгоймаг историон зонӕдты докторы рухс ном ссарыны нысанӕн Цӕгат Ирыстонӕй ӕрцыд делегаци. Йӕ сконды уыдысты Гаглойты мыггаджы минӕвӕрттӕ дӕр. Гаглойты Зинаида уыд ирон адӕмы этнографион базӕ чи сарӕзта, уыцы ахуыргӕндтӕй сӕ иу. Ахуыргонд цымыдис кодта ирон адӕмы хӕдзарад ӕмӕ материалон культурӕмӕ. Знон дӕр уыди, абон дӕр махмӕ дӕр мах дӕр фӕхуыдтой, ӕрбазыстӕм, мӕнӕн абӕрӕг кодтам йе нусон бынат. Кӕм и, уым нӕ къухыл сывӕрдтам йӕ цыртдзӕвӕныл, мӕ мӕнӕ цыма ногӕй йыл амбӕлдыстӕм царды куыд уыди, афтӕ, афтӕ ӕнкъарӕнтӕ мӕм и. Гаглойты Зинаидӕ бакуыста бирӕ зонадон басгарынӕдты фӕдыл, бацӕттӕ кодта сӕрмагонд нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм монографитӕ. Хъыгагӕн, чингуытӕ сты ӕрмӕстдӕр хицӕн адӕймӕгтӕн, кӕд мыггаджы хистӕр Гаглойты Анатолийы ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон хъуамӕ алы хӕдзары дӕр уой, уӕддӕр. Ӕрдӕбон дӕр мӕ фарстой, кӕмӕй ссарӕн иу чиныг. Мӕ сын мӕ бон цы зӕгъынӕй, никуы йӕ балхӕндзынӕ, яг никуы и. Фӕлӕ мын цыдӕр тӕккӕ мӕнӕ Роберт стыр ныхасы хицау стыр ныфстӕ бавӕрдта, ома, дам, бюджеты и, мӕ ногӕй рауадздзысты уыцы чиныг. Мӕ уый ӕнӕхъӕн ирон адӕмӕн, адӕмӕн уыдзӕни стыр лӕвар. Хуссарӕй, Ирӕй стыр лӕвар уый тыххӕй, ӕмӕ алчидӕр кӕсдзӕни, цы комӕй рацыди, кӕцӕй рацыди. Мысӕн мадзӕлтты фӕлгӕтты ӕнӕхъӕн къуыри республикӕйы ахуырадон уагдӕтты дӕр уагъд цыдысты мысӕн изӕртӕ. Паддзахадон драмон театры та уагъд ӕрцыд конференци. Плитьяна Медойты Ренат, информацион рауагъдабон.